Horas madita paparan yung puta sila sa mga siwalog turpuk na marhaja tu sila lahi na bulak. Horas. Nang marsiajar mahita apala di bornginon, aharo pangatusion na parjul sahali, aharo pangatusion pauseang. Na paduahon aharo pangatusion ulos suara buruk. Na patuluon aharo pangatusion idan arian. Jalan apa-paton ada pangatusion dudut tua. Tiga tama panorangion sian guru besarta opudepen sialoho namangalak burni rajai buru siagian. Asa tapahohom taliar rohatta pinata ma partikianon tu amang tuaniba opudepen buru siagian. Horasma. Horas manihita po para na puta Raja Silay Sabungan solo turpuk nomor hoja tu silala hinabolak. Horas. Haubar tu materi dari pasahannya mata prolog rakin ima pangatusion adong opat pangatusion na perlu botota asa takas taboto ate imarakin taringot ahado pauseang ahado ima ulus suara buruk indah suara buruk pemui sarupado gitu baru ahado dari maksud dohor iddahan harian jala ahado dari maksud dudut tua asetak kasta bautu ate jadi serangkaian dia sudah dia dona perjolon jadi artinya adong do bertahap-tahapon sikon adong do pauseang asa adong ulus suara buruk asa adong iddahan harian jala asa adong dudut tua ahado pauseangon Sarah, lagi dong. Pauseang marharoan masin hata seang. Seang artinya dang dipergunakan diperhaseang, kan diperhaseang. Makobok, ya, itu kan diperhaseang, itu kan. Dimanfaatkan, digunakan itu kan. Jadi pauseang, marharoan sian hata seang artinya dimanfaatkan. Jadi najolo ando akka tano nasohya diula. Dang arong namar haseang, ali arong pemilik na dang tanah liar. Dan itu ala di bulan ni tanonon gula naud dagido adong mau naso diula darong nomor parhasiakon dagido mungkin sada alani gudang kurang subun marangkaka landasing dagido jadi magwarna tano naso marhasiak nadong naso adong nomor parhasiakon dan adong nama paton inna adong marang istilah dan adong nama pergunahon alai adong pemilikna dah adong na punasa to adong na punasa na punasaon adong tiga tingkatan tanoon isidon tano ni isidon tano ni persadaan ni opudoon dagido marang tano pribadi, itu kan? Ada orang notaro ini, misalnya keturunan saya nopung milik bersama, dia gitu, marang milik pribadi. Saltik naida, molo milik pribadi, obo ini jual. Ale molo milik ni, persadaat do manang tarupun. Yang boleh dijual oleh hak pakai dong, gitu kan? Nah, so dia perdalan jod,
molo sada borua marhamulian manang boru oroanon neng marhamulian dagido ditiki parmuliaunai di pasahat na tua-tua ni parboromba si boru muliomba ima pauseangna. Aido pauseangna asa adong ulauna nalahodalan ni ngulu-nguluna. Jadi asing gak teh? Adong bolhini sinamot ilia paranak ale parburu mangalian pauseang. Olo sipata ukarga harga di pauseangon siat sinamot na. Dan gitu tergantung natorasni si boru mulion marang orwanon. Bolosong orang udah ku si tabunanan ya si tabunanan si kejang bubukan. Dan gitu helanan dimiahan olo dong gurang pauseang ilihat dan gitu daripada sinamot tidak gitu dari itu kan molo akahelanan sinimiahan nate dan gitu atas semua itu nate pauseang. Jadi di pasar tanon sana menulah mudah nak dangarong nama mulai ima ulahmu ida ale molo ino punani natoras ni si boru mulion milik pribadi bodoh jualun nih ale molo milik ni bersama don warisan marang na ahani opo dang boy ale salilingi pakai saliling igunaho ni marang saliling diusahaho ni ada gino hasil nenon boy di boru naon do elanaon ima pauseang ate apa ate jadi pauseang ima nari pasahat ni natoras ni boru mulion manang boru oroanon ditiki boruna marhamulian ate asadong ulauna dalang ngulu-nguluni helana doh boruna ima pauseang nah kata kasate apa kate pangatusian di pauseang Yes, I know. dua olas ulus suara buruk udah gitu molo ulus suara buruk ulus kana dong do dua ulus na buruk na olo buruk do ulus suara buruk molo ulus na buruk na olo buruk udah gitu ulus ahame na itu do kan na itu kan kain na omana olo buruk alea adong ulus suara buruk on ulus suara burugon okiasad doon idiom doon perumpamaan doon dan gitu alana edison nakin adong ulus naolo buruk berarti adong ulus na soro buruk mol ulus na olo buruk ima ulus na ditonun mol ulus na soro buruk omma tano gitu kan na dilean ni na tua-tua ni boru inon tu boruna to peromena mana di pasahat hula-hulana kelompok di hula-hulana hupar buruon na arong dihutai nung arong misalnya martul suduk opak suduk na sida gabi boru na gojong dihutai di pangido mahu hula-hulana asa adong tadana boru na siya kutai na sida ima di pangido ma ulos suara buruk tu hula-hulana sudi dah timbul masih molo ulos suara buruk dari pasahaton milik pribadi obo dijual molo ulos suara burugon on tano on misalnya punani parupun mana persadaan dan boy dijual ale kholan mengelola catatan ulos suara burugon molo so dikelola
manang dangarong bena tinggal di hutai no pinoparni ima nama jalo ulos suara burugon boy do di jalo musim mulak itai mulak boy di tai mulak molo dangarong pinoparna na tinggal di hutai ate boy tai musim mulak musim hunap punasa nama ngalian ulos suara burugon gitu kan nah ima teh asih ete mau lulus suara buru ate nah molo idhanaria on ima tano marang dia mau nadi pagido ni boruna tu natorasna asa adong balajo manang padimut-dimuton anakna pahopuna siakangan siap boruna pahopuna siakangan ipagido ma tu opung suhutna ima bapah asadong ulun nami asal gidahan arian ni pahopumon ya lemay hami tanomi nang ido manang lemay hami nabui dalam ngulu-ngulu nami iya ipagido boruna una tuara ima asa adong tu pahopuna pangguaran sian borunei ate ido iddahanarian kebalikanlah molo tu pahopuna ro siap bawa ilean opungna dagido tu pahopukon neon oto sibo guarho inna tanone sanani sondo dah hamu sudia kaya nakoko ingoti don kupa kodon inna kupa pangwaran na siya ini dan gitu ya milik na dia inna dan gitu ima warna dudut tua oke ataka sama muda gitu kan salai molo iddahanarian tupa hopuna siya siya buru molo duduk tua tu pahopuna siakangan sian anak na bawa itu dah Alin pungsu do ba opung suhut molo anak na kan o kana kiboruna o kana anak na udah kon kilingan iga udah ate molo ulos molo iddahanarian berarti sian opung bawa batong ipangido molo iddahanarian kan ido opung bawa datong opung bawa na opung ni bawon ini opung non ale molo nion dodot tua to opung suhut nama tong ipangido dagido nah oleh si bagoan iba dodot tua ate amang ate nah boy dijual boy molo milik pribadi ale molo milik bersama dan boy orang hak mengelola do ate ase takas tamu tu ate imarana boy di patorak kami taringot nao paton nadi pasahatnya mata perlolo kerakin ima pausean ulos saraburuk iddahanarian dodot tua ate tungadong na kurang takas di panorang yon nami partikiano di pasatay itu hamo bang buti ba jadi mulu nakaningan na paton bapak tua adong doon cikal bakal anon nagabi piso nagajang manang uka hubung dung oh iya ada lah oh inilah cikal bakal ya ini kan dia semut dia hula-hula yang majalo uka hubung molo pausiang dagilian siap itu tiki mati inilah cikal bakal ya iya karena minggu nasal puing udokon layak do behita majalo patupan uka hubung marang piso nagajang kan dikudo na kinga ni na minggu nasal puing idoko kita layak alana cikal bakal ni uka hubung do piso nagajang mana kinga ni naupati kayak gitu jadi daki bedana manguda ulus pauseang iddahanir matakas do ulus sarabur jadi ulus saraburugon tersono na manguda nunga buru nasida dan sianda tua-tua natakason misalnya bara unga buru nga sampai tulu keturunan misalnya anak nani happy mak dihutai bori dok konoron boru apuan marang boru nagojong
Manang buru na tua-tua mah dihutai, gitu. Jadi tad dari nasida na buru na matua dihutai nom manang buru na gojong manang na buru akuat dihutai dipangido ma tu hula-hula na hula dan makata secara pribadi dah hula-hula pribadi dah keseluruhan tu hula-hula na alana ngau pak sudut lagi manang tolu sudut gabe buru dihutai dipangido mau na manguda tu horong di hula-hula na inon narong dihutai non nada gitu iboto arong tano na kosong na so di perhasean ipangido menon ileam ma ima gamina ulu suara buruk contoh so kami manuangin ingaran ditabak nina tua-tuain wangan di harapohan jorok tutuguri si mani huruk sedunia dan gitu inon dang tanong di opung nami kad langsung opoku kaduk ali opoku gijaro pasaran do gijang mauda ala sinoduk kela bapak di hutan yang opunginon jala akadia ulaun ni akopunginon di hutan inon danginon di ulaun bapak semua betul-betul dibela kopungnon aka ya hula-hula naon ba mar inisiatif ma inat tanahinan dipangido ma ulus suara buruk tu korong di sudi hula-hulana tentu ipapungu masudi ke hula-hula naon na si piyopu manuangin darong di hutan itang siasa do opo gitu ya dati may pasahap ma pangiruan naon ba itu lo pinasida alay pasahap tama terson piso-piso na hunasida ino na menguna molopaw siyang adalah taruh na dilihan di tua-tua na takas doon ditiki ujuna mangulu marhamu dia puru naon molo idahanarian itu pada umumnya mengudah tanah milik pribadi ni opung naido neben bulak tanah ni natua-tuana ipangido buru naom ma asadong ulau na nagami balajoni nion paupunaon ido mengudah ale pada umumnya inon dodotua dohot ima adahan harian adalah tanah milik pribadi molo berupa tanah alai molo berupa bentuk lain contoh lobu, emas, dia ipasahat naga pesongon idahan harianda didokom mainon adorni asimon. Alem mulu berupa tano idokom mainon ulus idahan harian. Nama udah, ate, ido ate, ido adong no adorni asimon, adong idahan harian hari ido kan hanya istilah deh. Alem mulu berupa tano do dari pasar opung suhu bauna berarti ima ulus suara buruk. Ale mulu berupa bentuk na asing do misalnya lobu akan di landa asing mereka di luar di tano itu kemauan adorni asimun. Ate emang udah. Ya, mau lihat mate? Gimana teh? Ya mau lihat di kita selalu nah ate. Marsangap matu hatta, marsangap mau putar Raja Silai Sabungan, marsangap mana kita mau parane puta Raja Silai Sabungan solo turpuk namar hojaku sila lahina bolak horas mari hita horas